alamin. Sallu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Allah Ta'ala, wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. 'Allamahu syadidul quwa dzu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Tsumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Fa auha ila 'abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a afatumarunahu 'ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa. Yang ulun muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus sahibul bait, yaitu Habib bin Hasan Al-Khirib, kemudian Habib Ali Assegaf dari Bali, kemudian Guru Hasan Kairo, Mesir campur anu apa ngaran tu, apa ngaran tu, campur gerogot lah. Kemudian Al Habib Hamid bin Hasan Al-Habsyi, alhamdulillah. Habib Husin Ketawa dan para habaib yang lainnya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur beliau dan berkat zuriat Nabi kita semua selamat di dunia dan di akhirat. Yang ulun muliakan para guru-guru barataan, wabil khusus sahibul fadilah Kiai Haji Ahmad Mubarak beserta rombongan beliau. Juga ada guru kuning, guru hijau, dan guru coklat, dan guru serba semacam-macam, sebanyak-banyaknya guru lah habis. Dan yang ulun muliakan para hadirin wal hadirat, dan apa namanya itu, seluruh keluarga daripada Habib Hasan, yaitu Majlis Taklim Anwar Salaf. Mudah-mudahan hajat beliau kabul dan mudah-mudahan apa ngaran itu majlis ini bertambah-tambah berkahnya. Mudah-mudahan kita duduk di sini dengan berkat majlis yang mulia ini. Mudah-mudahan kita pulang pada sini dosa habis diampuni Allah dan hajat semuanya kabul. Dan mudah-mudahan yang sakit mudahan sembuh dan yang garing sama aja pang jua mudahan sehat dan nang susah mudahan sugih bakajut dan nang belum baumrah bahaji, bahaji baumrahan barataan dan nang belum kawin mudahan kawin barataan dan nang sudah kawin silahkan mendaftarkan diri kepada yang mau kawin. Nah. Alhamdulillah, bersyukur pada malam ini kita berkumpul di tempat ini dalam acara yaitu acara apa tuh? Isra Mi'raj. Nah, dan berselawat lah. Mudah-mudahan apa namanya kita membaca manaqib Nabi. Di dalam kitab dijelaskan, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmat." Ketika dibacakan manaqib wali, rahmat Tuhan akan turun, akan turun. Maka pada saat ini kita menceritakan tentang masalah manaqibul kubra Nabi Muhammad. Di antaranya yang paling besar manaqib adalah Isra dan Mi'raj yang terjadi pada junjungan kita Nabi Muhammad. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad. Mudah-mudahan sabarataan kita diakui Nabi sebagai umat beliau, dan mudah-mudahan kita ini mohon kepada Allah agar hati kita diisi penuh dengan mahabbah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita hati menjadi tenang dan sampai ke Allah. Karena yang sampai kepada Allah, illa man atallaha biqalbin salim. Qalbin salim, orang yang hatinya selalu tertuju mahabbah, cinta kuat kepada Sayyidul Wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Nabi itu adalah menjadi dalil, menjadi bukti adanya wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sudah mendengarkan tadi para orang-orang alim, wali-wali barataan berceramah, ada yang menceritakan masalah janda, ada jua. Mudah-mudahan kita balik Guru Hasan lah. Ulun lah doakan mudahan bulik pada sini kita datang kawa ada dua ikung bini. Bapuluh tahun kisah handak kawin lagi, belum kawa lagi, urang kawinnya. Tapi kada apa-apa, perjuangan belum berakhir. Ada Habib nang siapa nang pernah ke rumah sini, Habib Ali lah. Nah, ulun gasak semalaman, pakai saja janda aja jua. Jamaah sekalian rahimakumullah. Ulun pernah mendapat di dalam kitab, seseorang tuh setelah meninggal dunia, setelah meninggal dunia, ada seorang aulia bermimpi bertamu lawan yang meninggal itu, lalu bertanya, ujar orang seorang ucap tadi, "Apa yang pian rasakan waktu sakaratul maut?" Maka sidin menjawab, "Lam ajid syai'an," kata beliau. "Aku tidak merasakan apa-apa." Kenapa? Karena li kasratis sholati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kebanyakan bersalawat lawan Nabi. Ini salawat kepada Nabi itu adalah, bujur jar Habib Ali tadi, itu adalah melapangkan kita waktu sakaratul maut. Kita memohon mudah-mudahan kita kaya itu jua nah. Kita mudah-mudahan berkat orang soleh ini kan, yang datang ini kan orang soleh barataan. Mungkin ada Haji Saleh ini, mungkin ada jua. Berkah itu. Jadi kita berkumpul pada malam ini karena rindu, sayang lawan Nabi. Berkumpul di sini bukan karena si A, si B, kada. Karena sayang lawan Nabi. Makanya nang beisi acara ini untung banar. Wasilahnya luar biasa. Habibnya untung. Siapa lagi nang terlibat di sini? Nah, ada bubuhan nang membantu-bantu, relawan, ada kepolisian, ada lah. Semua, alhamdulillah, ini untung. Ini kena bukti kita ini. Nah, di nang nur Nabi itu sampai kepada kita. Cahaya Nabi itu sampai ke hati kita. Kita malam ini alhamdulillah memperingati perayaan Mi'raj ini, anda sayang. Itu Mi'raj itu salah satu daripada salawatnya Allah kepada Nabi. Maqrunatan bitta'zim, rahmatun maqrunatun bitta'zim. Kasih sayang Allah dan disertakan dengan membesarkan. Tidak ada seseorang yang membesarkan Allah, yang membesarkan Nabi yang paling hebat kecuali Tuhan Nabi itu sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang paling luar biasa membesarkan Nabi Muhammad. Maka tidak ada seseorang yang berselawat yang tidak putus-putusnya. Kalau sampai apa? Saking semangatnya. Janda deh, saking semangat liur. Berasa nih. Ulun ini kan di higa ini semua orang rezeki banyak banget. Orang banyak bini barataan. Ulun aja belum lagi. Jadi tidak ada putus-putusnya. Allah Ta'ala tidak pernah putus semenjak Allah menciptakan Nabi, menciptakannya Nur Sayyidina Muhammad. Semenjak itu jua Tuhan kada pernah putus berselawat kepada Nabi Muhammad. Mun kita ini kan berselawat buat di rumah bisa kada berselawat lagi kan? Ya kah? Makanya disuruh sembahyang lima waktu. Supaya apa? Supaya berselawat. Disuruh sembahyang, kenapa? Supaya kita mengucapkan salam kepada Nabi tidak henti-hentinya. Maka jangan heran para aulia ada yang 1000 rakaat sembahyang sunat semalaman dan 500. Orang wali bahari ada 500 kali, 500 rakaat sembahyang semalaman. Cuma kaya apa kita tuh urusan beliau sembahyang itu kan paham tuh, wajib banar kan tahu kita rahasia orang karena berkat waktu, berkat waktu ya Allah. Kenapa jadi banyak sembahyang? Karena di sembahyang itu ada salawat dan salamnya. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Nah, jadi beliau-beliau itu di sembahyang menghubungkan lawan Nabi. Di luar sembahyang beliau bersalawat lawan Nabi. Jadi orang-orang yang asik lawan Nabi itu, nah itu urusan bersalawat jadi apa? Kenapa? Karena berhubungan dengan Nabi itu hakikatnya menyambung wasilah sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak akan sampai seseorang itu ke hadrat Allah kalau kada melewati wasilah yang besar adalah Habibuna Muhammad. Makanya orang mulai kecil, oh kecil deh, mulai kecil, halus. Ini kan mulai nang bayi, bayi. Kalau ini kan bayi aja ya. Mulai bayi kan, nama siapa dikenalkan? Abahnya bengaran Bani Udin, kasarnya ulun Udin, Udin dulu ngaran ulun nih. Ulun kada ingat jua siapa ngaran ulun nih, Udin. Pian siapa ngaran? Kada ingat lagi deh nah. Udin, begitu lahir anak, pernah lah kita mengatakan, "Nak, ngaran abah ikam Udin," pernah lah gitu? Pernah lah? Umpamanya ngaran anu Maradona, pemain bola kan, padahal itu lahir anaknya, "Eh, abah ikam namanya, abah ikam, ini aku ini Maradona," kada, kada, Udin lain jua, ada jua. Begitu urang lahir, yang dikenalkan dua nama, diadzankan. Di situ ada dua nama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Dua nama lebih penting daripada abahnya, ngaran Nabi, ngaran Allah dan nabinya. Betul. Iya kah? Iya. Wah, dikipel, dikipel. Dikipel, dikipel. Anak siap ketawa sini. Ini mendengar palir tadi, Bang. Bujur kalo? Adalah urang lahir, ni kai ikam ini, kadada. Begitu lahir, kai ikam ini, abah ikam ini, pengusaha, kadada. Jadi itu kadada. Nang di dua kalimat syahadat. Maaf lah. Makin balawas kan keluar. Ya, kelihatan kira pian berapa tangan lah. Bujur lah. Nah, setiap sesuatu keadaan apapun guru kuning pasti dikenalkan dua nama itu. Betul kada, guru? Urang handak sembahyang, dua nama nang dianuakan. Dua ini aja, dua, dua kan dua. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Urang handak khutbah, khutbah dibuati rukunnya itu. Maka urang handak musafir, mulai sini ke Mekah, musafir. Ke sini punya dua marhalah, 90 kilo, diajanakan sunat, bujur kada? Kadada kalau pang begitu orang-orang musafir. Welcome, welcome. Enggak, enggak. Bujur. Dua begitu. Kaina meninggal dunia, menurut kaul ada pendapat, urang meninggal diajankan pulang dalam kubur. Untuk apa? Supaya disangui, disangui. Pak, apa, tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Napa, napa di at-taqwa itu mereknya dua, Allah dan Muhammad. Bujur kah? Masuk akal kah? Cocok lo? Kena handak mati, mengharapkan dua itu pulang. Man kana akhir kalam la ilaha illallah dakhala jannah. Bujur. Mudahan kita akhiri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai ke dalam surga. Ma'a sahibi, sahibi la ilaha illallah Muhammad. Siapa dia? Huwa Sayyidina Muhammad. Iya kah? Hah? Oh, berarti ini luar biasa ini. Hai. mengumpulkan dua. Sallallahu Allah ala Muhammad. Ya Rabbi, Allah ya, salli ala dua. Dua. Lato-lato dua. Nah. Makanya jangan dihina lato-lato, caca-caca dihina. Kayak amun kering itu. Nang dua tuh kada umpat jua di menggapai aja. Nang masuk tuh saikung aja kada dua. Iya kah? Bagaimana, Beb? Akur? Oh, ada. Itu aja. Dua nang itu. Nabi Adam, tahu Nabi Adam kan? Ayo kita bisa bekopian bareng. Itu Adam ya, kan? Nabi Adam begitu bangkit pada rukuknya di aras, di surga, melihat dua tulisannya, la ilaha illallah. Ada yang lain, kada ada yang lain. Tidak ada yang lain. Kada ada yang lain, baik. Makan deh. Kada ada yang lain, kada ada yang lain. Kada ada yang lain. Tulisannya la ilaha illallah. Sampai Jibril keliling. Taur, tadur, berputar. Berputar Jibril keliling surga, keliling akhirat, keliling anu. Aras macam-macam. Ujar Jibril, "Ya Rasulullah, tidak pernah kosong layakku. Tidak pernah kosong tempat kecuali nama engkau dengan nama Tuhanmu disebutkan Allah wa Muhammad." Bagaimana? Ya. Ini Mi'raj ini sebujurnya Rasulullah itu nang adanya Isra Mi'raj ini adalah mengajari kita supaya memberitahu kepada alam semesta kenapa Nabi Mi'raj, supaya tahu, ya Tuhan, ikam ini hebatnya makhluk yang satu ini, Nabi Muhammad ini kakasihku luar biasa. La tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih. La tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih. Misluhu la yujada. Ora ono yang lain. Iki ae. Coba. Meriki berongko. Allah, Allah. Misluhu la yujada. Makanya diadakan Mi'raj ini syariat supaya kita menurut Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad pada saat dahulu dan sekarang ini, waktu di zaman beliau, beliau bermata berhidung. Sebelum beliau lahir, nurnya sudah berdahulu. Nang nurnya setelah beliau wafat, sekarang nurnya jua, berarti Nabi Muhammad tuh kada mati sudah. Nurnya kada sing matian, tidak mati. Hayyun fi qabri, hayyun fil alam. Kenapa? Anna ruhahu syarifah mustaghilatun bil hadratil ilahiyah. Ruh Nabi Muhammad, sir Nabi Muhammad selalu berada di hadrat Allah yang maha suci adanya. Kada pernah pisah, wa rafa'na laka. Itulah kita beri salam hari-hari. Apakah Mi'raj Nabi? Secara syariat kita wajib yakin dan percaya Nabi Mi'raj secara zahiriah. Namun secara batin, Nabi kada Mi'raj. Karena Mi'raj itu naik. Naik ke mana lagi yang masuk di situ? Sudah mentok di tempat Tuhan, mau naik ke mana? Kalau sudah di panggung, mau naik ke mana lagi? Tinggal minum aja lagi haus kan. Ke mana naik lagi? Handak naik ke mana Nabi? Mulai seasalnya, mulai seasalnya di hadrat Tuhan. Itu Nabi kita, lain Tuhan Nabi, cuma makhluk, cuma yang paling disayangi Tuhan. Jelas lah. Ya Imam ar-Rusuli ya sanadi, anta babullah. maliwati ba'dallah huwa Sayyidina Muhammad. Betul ya? Itu. Makanya ma ra'at ainun, mata kada bisa melihat. Misluhu la yujad, ya kah? Ma ra'at ainun wa laisa tura, kada bisa melihat. Kenapa? Karena hakikat yang ada di Nabi Muhammad itu 1000% dari Allah Ta'ala. Muhammad. Kan? Allah nampak Muhammad. Jahir Muhammad, tapi nampak di Muhammad adalah semuaan kejahiran daripada sifat zat asma af'al Tuhan nampak di situ. Makanya orang yang berani dengan Nabi menganggap enteng, hakikatnya menganggap enteng gawian Tuhan yang nampak di situ. Maka kita wajib sembahyang, beribadat kita. Nah, sudah cukup beres. Mangga ulun. Kena pulang sambungannya nanti malam tuh. Sudah kena pulang. Yang penting kita dapat berkah, berkat Nabi habis ya. Lah, cukup dulu. Kena sambungannya malam besok pulang. Yang penting senang terus, senang lawan Nabi. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Walaupun Nabi Muhammad lain Tuhan, tapi Tuhan bernampak di wujud Muhammad. Mencintai Nabi hakikatnya sampai kepada Tuhan. Makanya sahabat kada pernah memisahi Nabi. Jibril naik ke langit membawa Nabi. Setelah sidin sampai di Sidratil Muntaha, Jibril pun tidak berani ikut. Kenapa? Karena ini bukan urusan Jibril lagi. Jibril orang berani. Ujar Jibril, kalau saya naik sedikit, lau quddimtu ahraqani sana. Kalau saya berani naik selangkah aja mengikuti Nabi, maka terbakar saya. Apa kata Allah dalam Quran? Jibril mengatakan, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Wa ma lahu illa lahu maqamun ma'lum. Ini spesial makam Nabi Muhammad pada malam 27 Rajab itu, malam Senin. Ayo, bisi Nabi kita gembira. Itu Nabi kita. Walaupun kita ini kada bapaannya, kada bapaannya. Ulun jangankan lawan Nabi, lawan bubuhan pian ni, ulun kada bapaannya. Cuma kada disuruh bae di sini. Jangan kada disuruh, ulun bawa ke sini ya Allah. Kan membicarakan masalah Nabi. Nang kita bicarakan ini orang hebat, orang super hebat. Dalam bahasa Inggris, king of king, best of the best. You understand? Oh, kada kegampangan. Sirna semua, nang kada sirna satu, rahasia Muhammad. Allahumma shalli. Nang membawa rahasia Nabi, membawa berkat Nabi, tidak akan orang itu akan sia-sia. Kullu madahin li Taha abadan laisa yudham. Madahin li Taha abadan laisa yudham. Kada sia-sia ya. Sehari kawa kita memberi salam dua Nabi, apalagi sembahyang lima waktu, oh, jangan ditinggalakan itu. Di situ kita bermesraan dua Nabi. Kalau Nabi mi'rajnya kepada Allah, kalau kita mi'rajnya kepada Rasulullah. Jadi handak berapa kali aja mi'raj sehari, asa ingat dua Nabi mi'raj, utak kita ingat dua Nabi mi'raj, bersalawat mi'raj sudah kita itu. Sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaih. Mi'raj. Jadi kita kada kawa mi'raj ketiga ke Tuhan, ke Nabi aja. Sembahyang, qul in kuntum tuhibbuna fattabi'uni. Maumpati Nabi, ingat aku sembahyang, maumpati Nabi, mi'raj jua ngarannya. Musyahadah lawan Nabi itu mi'raj ngarannya. Karena yang membawa kepada Allah, Nabi, bukan kita berjalan sendirinya. Nah, kada bisa. Ada yang membawa. Oh iya. Kaya apa ya? Handak mi'raj lawan Tuhan. Nabi Musa aja kada sanggup naik. Betul. Qala lan tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa. siup. Pengajian kuning nih. Bini saya itu makan rokok banyak. Tapi amun nang ini makannya lain. Ya ampat kan, apalagi dah aman dah. Paling bulu butuh tahambur. Iya kah? Oh, jangan dianggap Nabi Muhammad ini orang biasa. Tuh orang bakaramat tuh, nang wali-wali tuh. Napa jadi bakaramat? Membawa berkat Nabi Muhammad. Hakikatnya Nabi. Aja supaya terbuka hati lawan Nabi barataan. Ulun yakin ini barataan ahli surga barataan. Tempat ini berkah, ini bujurnya lapangan, lapangan apa nih? Lapangan apa? RTH apa itu? Rumah tangga. Ini pada hakikatnya kebun surga. Ketika kita menyebut Nabi, membesarkan Nabi, mengagungkan Nabi, berarti rumah itu hakikatnya masuk menjadi kebun surga. Itu kenapa jadi mulia? Karena ada Sayyidina Muhammad. Fi jannatin ma syaghalani min wasfiha illa li kauni hibbi fiha qayyama. Buat apa aja ayam masuk surga bukan ada Sayyidina Muhammad? Kullu baitin anta sakin. Ini bait rumah ahlul bait. Ahlul bait siapa yang bait rumah isinya? Habibuna Muhammad. Nah, itu yang kita sampaikan. Ini kan bampihan ini pulang. Pergi Habib Hasan nih, apa nampihnya ini ya? Iya, besok ulun siap kita di sini ya. Makanya aku sakian lagi. Nah, itu aja, mudahan kita selamat berjalan. Bawa gembira dari falyafrahu, gembira terus. Kita gembira terus Rasulullah. Itu umat Nabi Muhammad ini jangan sedih-sedih, kita gembira aja. Dipaksa gembira karena ada Sayyidina Nur, mulai ujung rambut sampai ke batis gembira itu lah. Mulai dikenalkan Tuhan dengan Nabi Muhammad, Allah mengenalkan Nabi Muhammad, disuruh memeriksa di awak, lalu timbul operasi, bukan membuang kotoran, itu Jibril meriksa apa suku cadangnya yang ada di awak Rasulullah itu. Itu, Beb. Mau pente. Ora apa-apa. Betul, betul. Itu orang hebat. Zam-Zam, tahu Zam-Zam? Banyu Zam-Zam, tahu? Air Zam-Zam. Air Zam-Zam lain. Banyu Zam-Zam itu kenapa jadi mulia? Karena Nabi yang minum. Akhlak itu kenapa jadi mulia? Karena akhlak itu dipakai oleh Nabi, bukan akhlak lebih mulia. Nabinya yang mulia. Akhlak mulia karena Nabi yang memakai. Zam-Zam mulia karena Nabi yang minum. Hajar Aswad ini apa ini? Hajar Aswad kenapa dicium? Karena Nabi yang mencium. Ah, kapan selesainya ini? Akhirnya pulang semua, lumayan dah. Saya maaf, mudahan ini berkah Rasulullah. Merasakan ujung rambut tuh sama-sama. Mudahan udin nang bungulnya dapat berkah itu, berkah kian berkah. Mulai ujung rambut sampai ke batis, ada lain berkah seribu. Sedangkan berkat Nabi Muhammad itu kada terpisah, terhubung dengan Allah Ta'ala. Kalau ada sumur di ladang, jangan mandi bertelanjang. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata salah, jangan dibuat dalam hati. Biasakan membuat yang baik-baik dalam hati. Siapa yang bagus di hati? Tidak lain yang paling bagus adalah membuat nama Muhammad. Ujar Guru Sekumpul, tulis nama Muhammad di hati. Dipanjang itu keluar, ngarannya luar biasa, apalagi dengan, tapi ngaran kada pernah terpisah dengan ampun ngaran. Kalau ada jarum yang patah, cari ke warung, warung jual. Mau apa? Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Tapi di rumah ada kolam, kalau kada perlu kita ke kolam. Kalau ada, ya, kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, Tuhan beri kita bisa berjumpa dengan wujudnya Nabi. Karena hari raya nang hakiki itu adalah urang yang setiap saat berjumpa dengan berkat Nabi Muhammad itu. Buah kedondong, buah delima, buah rambutan, buah langsat, buah durian, buah tiwadak, itulah nama buah-buahan. Bigi tiwadak, bigi mangka, bigi limau, bigi manggis. Itu bigi-bigian. Bigi apa nang paling ganal?